Ida Truku o, ida spaw ba qmita musa tmsamat hiya, kika pusu balay stmaan quri saw snaw o, snaw Truku ga. Ni o ko spaw balay stmaan daha o, spaw balay qmita. Ni nasi go ta mangan quri saw kingal kumay ksun ta uri, kika paru balay saw pdhgun kida ha, kika paru balay saw ni spaw daha bi qmita. Ni musa dgiyaq sa siida o, ida muda powda sisil ni aji do mspi. Kika mkla sa mha mtmay hug, aji mtmay hug, mha malu ga ngalun na hug. Ni yasa Truku suxan o, ni asaw bi saw pkla sa mlmun ku bi snaw ka yaku, niqan bi lmun mu ka yaku msa o, ni pusu bi kari daha o, ida rmngaw balay ha, yaku o laqi Truku. Ni mkala saw mpitu kumay ka quri saw pahung mu msa ha. Saw nii ka kari rudan suxan o, ni ana saw ni mqraqil bi ka dana lingay suxan uri. Nniqan ta suxan uri o, ida mlmun balay nii, ida wada mthuq balay nii, ini bi saw qita ka, ini ka uyut ka lnglungan daha ha. Ni, nasi mha mstrung quri saw balay mdgiyaq ni, asi ru mstrung saw paru quri saw tbgan sa siida, ida wada mthuq balay, ini bi huya ha. Ni, niqan bi kana ka gnkla daha saw mstrung kana quri saw ida nkiya sa siida uri da nii, kika kana quri saw gnkla kndsan daha quri rnau do o, ni, daan daha plutut pkla kana llaqi miyah smluhay. Kiya saw rmngaw bi ka drudan ha, nasi ta mstrung kumay sa siida do, nii o skulan utux ki ksun ha, ni aji su saw sprang mstrung kiya, wana su na iyaq yai da, ni iya bi sliqi uri, iya bi usay smjiyan uri, tmhri uri, ni nasi su ungat ixal kida, wada su saw smbu quri saw puniq, hnang qita puniq qita saw kumay sa siida uri do o, ni naqih utux su kida msa ha. Ni nasi su, ni asi su ka mduy nanaq gnkla su nanaq kiya. Ni qtai saw niqan bi kana ka quri saw lmun su uri, gnkla su uri. Kiya saw rmngaw bi ka rudan o, nasi ta quri, yasa ita seejiq nii kumay o, ida nkiya kana kiya ksun ha, ida ta tnpusu quri dgiyaq kana. Kumay o, kika pusu balay qita utux kmlawa kana dgiyaq ksun, ni nabi sprun ta bi qmita ka knudus daha uri. Wada ta sasama o, bahang ta quri saw drudan minaw. Ka huya msa tmjiyan qmita ka qita saw kumay sa siida ka quri saw gnkla kndsan ta ita Truku hug? Kumay ga, kumay mniq hay dowras kumay ya. Dowras ni nasi niqan miyaric ni pada, kumay 會出現. Kumay duri o ita Truku nadan ta utux kiya. 我們的神靈不打 kumay. 打了 kumay 以後會創禍，非常現實的，那個是20多年以前的事情。No, qita ka Jiyakang hiya, 有兩個30幾歲的，你可以去問那邊，有我這個話，兩次打 kumay, msa wada nadan ha kiya. 不到5年哦，一個車禍喪生，一個中風，兩個都沒有，年紀還不到40歲哦。 Indo, 這我們的 gaya 這個 kumay 不能打。它除了 utux 外，它的生存力很強，報復力很強。Miyah mhraw duri. 我們 Miyawan 就被追過啊，在 Miyawan 那邊曾經被攻擊過，那個是在小學二年級那個時候。Pat kari, 相敬如賓。 不要動嘛。一般說起來, qita ka kumay ga, mdka seejiq uri. Misu ta jiq hiya uri o. Saw ita misu hiya na. 我碰過好幾次啊。只有一次是比較危險。Miyah mangal maguy, no, qita ka mirit mu. Jiyax Taysang hiya. Ga tjiyal kami, qarsi balay, tjiyal mirit, makan ta mirit, 結果一近看，大概不到30公尺，哇，那麼大，這樣子，我嚇了一跳，都來，那我，你看，都看， 一個開槍啊，結果我就把那個，就是這一支槍啊，就準備開槍啊，如果你中槍，我就打你啊。他就慢慢走，我離開越來越，大概是差不多50公尺，砰，我就打了，就跑掉了。他哇，他那邊叫，我那的，我們， 我，那個，那個，那個，他這個夾子一插著，他就不敢動了。他是他的寶貝哦，他的武器啊，這個手指啊，你一把，他是那個鋼索一抓到以後，他就不動了，他就等你。那唯一的辦法呢，那怎麼辦？讓他自生自滅嘛，誰敢去接近啊？ Nasi sa mha mstrung kumay. Ma nanaq isli hiya uri, ma isli uri, ma isli nanaq. Niq mu seejiq hiya uri, smbu puniq. Ksuna bale. Ini strngi, qdriqan dha nanaq, hay sntrung kumay. Utux ka nimi. Ini ka seejiq kumay o. Mi isu seejiq kumay, wana mbiyax naq nasi saw. Kika kumay ini o, mbahang msqal puniq do, mi isu do, ato qduriq do. Ungat hari kumay ka wada uqun seejiq o. Kumay o, ksuna hari angal. Ya niqan kingal duri o, ni kingal duri. Kumay ga. Ini do hma kumay ga. Mangal su bitaq dha ni tru do, maha sisi o ida. Smiyus sun. Smiyus.